Bulli Shop number 1, opposite Brikama Police Station. Sa faala mobile moƴƴuɗo, coggu welngu, mobile mo annduɗaa waɗay mo use haa ronka, hara mo bonaani, ko Bulli Shop yahata. Itel, Tecno, Samsung, e latest Nokia, kala façon mobile mo faalaɗaa, iwgol 500 yehi dow heɓaa mobile keso pul. Ko honɗum habbotoɗen? Yehen Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Haa jooni o haaɗaani ɗon. Si on faalaama flat screen, façon mo faalaɗaa o e inch mo faalaɗaa o, sa hewtii Bulli Shop, a heɓay mo ton e coggu welngu. Men yeeyude receiverji kadi. Araa soodaa bagasuuji receiver. Men yaha men waɗana ma fixe hara a yoɓataa hay. Original charger, original battery, screen protectors, ɗum fow no Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Si on faalaama heɓude ko laaɓi, koolon ɓe e 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Ton heɓoton mobile moƴƴo e coggu welngu. Baadiŋolu, mobile o, a daadiima, a garantiriŋo anduŋ warranty be a la. Niŋ i ye a saŋ niŋ a tiiɲaata, ka a joosoyi walla i ye a dade. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaalu ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobileolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobile koteŋolu. Mobile o siifaa wo siifaa, a daadiima, ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobile o soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m borin nuŋ Bulli Shop number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station o la. N si kacaaɲooyaa noo niŋ telefonoo la le, 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Mandina Ring River Lodge, home of the Black Pearl Restaurant. We are just located at Mandina Ring Riverside. At Mandina Ring River Lodge, we offer quality and affordable houses for your holidays. Yes, our houses are very unique because they are adaptable to all weather. Locally made, our houses are eco-friendly. We also offer river excursions, land safari, while basking in the glow of sunset. We do also have clear beach and quite exotic. Mandina Ring River Lodge is the unique place to be for all your parties like wedding, anniversaries, pass-out parties, and many other functions. Be there or nowhere. As you see from the design of the Black Pearl Restaurant, we cherish everything the sea has to offer. Only the freshest produce from in and around Gambia are used for your enjoyment. At Black Pearl Restaurant, we do offer quality dishes from benachin, domoda, yassa, sulu mbalax, to Western dishes like African prawn cocktail, tomato and basil brochettes, fresh and mixed salad, River Lodge fish prawn curry, tempura shrimps, pan-fried catch of the day, Mandina Ring tiger prawns, banana leaf oven baked fish, choice of omelette and chips, Black Pearl burger and chips, Gambia chicken sandwich, homemade meatball and pasta. So be there or nowhere. The number to call, 00220 7426521 or 7053950. Please do email them for booking, mandinaring@hotmail.co.uk. Mandina Ring River Lodge is the home of Black Pearl Restaurant. You can also search Mandina Ring River Lodge on our website at www.mrlgambia.com. Mandina Ring River Lodge and the Black Pearl Restaurants are in the very heart of the Tambi wetlands. Located on the riverbank, it's a fantastic area for bird watching and riverboat cruising. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee and more payout locations nationwide than competition. We provide instant instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 6433 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. Baadiŋolu, a fele waatoo siita koteŋ talaŋ 3, siita rajoo to jaŋ fo a tambita miniti 12. N be ali tentu la, n be ali jayi la, n be ali bisimilaayi la koteŋ ali la radio to, Suu Radio. A fele waatoo siita, waatoo miŋ ye a loŋ ko n ka TRRC in translation samba ali ye naŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa komisoŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi tuma la miŋ na n bota sanji 22 maraloo kono. Maraloo miŋ ye a loŋ ko a keta tilimbaliyaa baa le ti aniŋ ka moolu tooɲee. Bituŋ, wo le ye a saabu i ye ɲiŋ londi, bituŋ wo tooɲaa komisoŋo to i ka a fo niŋ wandi la kaŋolu la. Ntolu duŋ jamaa baa bi jee ŋa n na kaŋolu le moyi, n maŋ wandi taa moyi. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu fanaŋ ŋa konototiyaa ke ka a je ko ntolu fanaŋ se wandi la wo kaŋo samba naŋ ka a lankenema moolu ye. I si a je ko moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ i maŋ wandi la kaŋo fahaamu, i si a je ko itolu dammaalu, itolu fanaŋ se fahaamuroo ke noo kuwolu to, minnu ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ bankoo kaŋ. Bituŋ bii duŋ, n niŋ miŋ bi taa la ɲoo la, wo le mu Essa Mendy ti, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Sana Sabally la odilitu nuŋ, wo le mu Sana Sabally maakoyilaa, sorry, ate le mu Yankuba Touray la odilitu nuŋ, John Mendy, John Gomez, o John Mendy faŋ, wo le mu Sana taa ti, bari ate mu Essa Mendy le ti, ate le mu Yankuba Touray la odili ti, wo waatoo 11-11 be ke la waatoo miŋ na. Bituŋ saayiŋ niŋ a be continue la, lead counsel keta miŋ ti, wo le mu Essa M Faal ti. Bituŋ saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ fo niŋ, bari n maŋ Lamin Bah taa baŋ foloo, bari ŋa wo sembendi jee le, n bi taa la wo la part 3 le luŋo doolu la. Bari bii n lafita n niŋ miŋ ye taa, wo le mu Essa Mendy ti, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Yankuba Touray la odili ti, walla ŋa tannu. Ensa with an N, correct? A ko a ye ko Ensa, miŋ ye a loŋ ko N bi jee, wo le mu kodi? Ensa, ENSA, Ensa Mendy, correct? Yes, sir. A ko a too mu Essa Mendy le ti. What is your date of birth? It's 24th December 1969. Essa Faal ko, moyi baŋ, Essa Mendy ko a wuluuta December karoo tili 24 le, 1969 saŋ kono. Where were you born? I wuluuta muntoo le? Brikama, sir. Wuluuta Brikama saatee le to. Where did you attend primary schooling? I taata primary school o la muntoo le? Brikama Primary School. N taata Brikama Primary School le. Ensa, kindly allow for 3 seconds between our speeches, okay, so that we won't overlap. All right? Do you recall when you completed primary school? A ko a ye hakiloo be a kaŋ ne kabiriŋ i ye primary school o baŋ baŋ? Yes, sir. A ko haa, hakiloo be a kaŋ ne. When was that? A ko waati jumaa? 1984. A ko 1984 le. And what did you do after primary school? Kabiriŋ i bota primary school, i taata muntoo le? I went to Brikama Secondary Technical School. N taata Brikama Secondary Technical School. When did you complete Brikama Secondary Technical School? Waati jumaa le i ye jee baŋ? 1988. 1988 saŋ kono le ŋa jee baŋ. What did you do after completing secondary school in Biriŋ i bota secondary school, 1988? Brikama, i taa i ye muŋ ne ke koteŋ? In 1988, I went for in-service teachers course with the Roman Catholic Church. A ko 1988 saŋ kono, a taata in-service teacher yaa la Roman Catholic Church nkoolu. And what did you do after that? A ko wo koolaa i ye muŋ ne ke? And I was employed as an unqualified teacher for 2 years. A ko sanji 2 m be karandiroo la unqualified teacher. And what did you do in 1990 after completing that exercise? A ko wo sanji 2 koolaa 1990 i ye muŋ ne ke? After that, I went for army selection. A ko biriŋ a bota wo la a taata army la selectionoo la. Which army was that? A ko army jumaa? Gambia National Army. Wo le mu Gambia la militaire kundaa ti, National Army. And were you in fact selected? A ko i ye i taa le baŋ? Yes, I was selected. A ko haa, i ye n taa le. I noticed that you had previously drawn your mic closer A ko ŋa a jiibee le i ye i la microphone katandi to you, but for some technical reason it was pushed a little bit further away from you. Yes, sir. But I also noticed that you are leaning in, so that would be a bit tedious. So relax and just give your testimony. A ko kana i laa i la microphone kaŋ, just ite i sii, i ye free, i si a je ko i si i la seedeyaalu dii. If for some reason we could not hear you, we would make adjustments, all right? Niŋ kuu naata ke m buka i moyi noo, m be wo fanaŋ topatoo la le. All right, sir. Thank you very much. A ko a baraka. So you were selected in 1990. A ko 1990 le i ye i taa soojariyaa la. To join the Gambia National Army. Yes, sir. Army. Where did you do your training, sir? A ko i ye i la training ke muntoo le? At Farafenni Military Barracks. A ko Farafenni Military Barracks. Do you recall when you finished your training? A ko i hakiloo be a kaŋ ne waati jumaa le i pareeta training? We started training on the 7th May 1990. A ko May karoo tili 7, 1990, wo to le i ye i la train dati. For a period of 6 months. A ko anduŋ a ye i taa kari 6 le. So you finished your training in December 1990? A ko so i lafita a fo la i pareeta training na la December karoo kono wo saŋ kono. Correct? Yes, sir. A ko haa. And where did you go after you finished your training? Biriŋ i pareeta training na, i taata muntoo le? After finishing training, they deployed us to Yundum Barracks. A ko biriŋ n pareeta training na, i naata n samba Yundum Barracks. And in which company were you deployed to in Yundum Barracks? A ko Yundum Barracks i ye i samba soojari fannaa jumaa le la? Delta Company. A ko Delta Company. And who was your company commander? A ko jumaa le mu i la company commander ti? The company commander was Major Babukar Jatta. A ko i la company commander mu nuŋ Major Babukar Jatta le ti. In 1994, say August 1994, where were you deployed? A ko August karoo kono 1994 saŋ kono i be nuŋ muntoo le? I was deployed to the Ministry of Local Governments and Lands. A ko i ye a samba Ministry of Local Government and Land ne, wo le mu miniŋ marata kenoolu la aniŋ mansakundaariŋolu. As the orderly to Minister Yankuba Touray. A ko wo naata ke, a keta Yankuba Touray la orderly ti ka a maakoyi aniŋ ka a kanta. I missed something that you said. As orderly to who? A ko jumaa la orderly? Yankuba Touray. A ko Yankuba Touray. What was Yankuba Touray at this time? A ko Yankuba Touray mu muŋ ne ti wo waatoo la? He was the Minister for Local Government and Lands. A ko ate le mu mansakundaariŋolu la minister ti aniŋ kenoolu. Was he part of the army or not? A ko a be nuŋ army le fo a maŋ tara nuŋ army? This time. Wo waatoo la. And what was his... A ko haa, a be nuŋ army le, a ko a ye ko, muŋ ne mu a la rank? Muŋ ne mu a la makaamoo ti nuŋ army? He was a lieutenant. A ko a mu nuŋ lieutenant le ti. He was a minister for local government. In whose government was that? A ko a mu minister ti local government, jumaa la mansakundaa kono? AFPRC. A ko AFPRC mansakundaa, wo le mu kabiriŋ soojaroolu ye naa kutoo ke. Thank you very much for that. Sometimes answers to questions we ask are so obvious, but you are the witness testifying, so we just have to ask them. Thank you very much for understanding. So in 1994, August, you were an orderly for Mr. Yankuba Touray. A ko August 1994, i mu Yankuba Touray la orderly le ti. That's what you said. I ye wo le fo. How did you come to become his orderly? A ko i keta a la orderly ti ɲaadii le? I could recall back, in August, we are on a parade. A ko n hakkiloo be a kaŋ August saŋo kono m be nuŋ parade la, August karoo kono. We are on a parade. M be nuŋ parade le la. The parade ground. Dulaa, fiiloo ɲiŋ kono. And a call came from army headquarters. A ko kumandiroo naata ka bo naŋ army la bundaa baa to. Requesting for me. I waato i ko i ka nte le ɲininkaa. To go to answer to the CO. Puru ŋa taa ŋa n danku suutiyo la. The CO was Lieutenant Barrow. A ko waato Lieutenant Barrow wo le mu CO ti. So, Lieutenant Sey was addressing us on. A ko Lieutenant Sey be n diyaamundi kaŋ. And then he suddenly stopped because somebody came there, talked to him. Then he suddenly stopped and called me, say, "Mendy." A ko biriŋ a be wo la doroŋ jee niŋ jee a ye i deyi, a naata a fo Mendy. Come out. Finti naŋ. Then I came out. N fintita wo le ɲaama. He told me that, "Follow me." A ko n ɲe ŋa bula a nooma. Then I followed him. N bulata a nooma. So went to the CO's office. N taata CO la office o to. Who is Lieutenant Barrow. Miŋ mu Lieutenant Barrow ti. So there I met. Which Lieutenant Barrow is that? Do you know? A ko a ye Lieutenant Barrow jumaa loŋ ɲiŋ ti? His first name. A ko fo i ye a too faŋo loŋ ne baŋ? Basiru Barrow. A ko Basiru Barrow. So there I met Captain Baji. A ko n taata jee ŋa Captain Baji tara jee. I met Major Jatta. Ŋa Major Jatta fanaŋ tara jee. Which Captain Baji was this? Sankare. A ko a ye Captain Baji jumaa le wo ti, a ko Sankare. Sankare Baji. Yes, sir. Sankare Baji. What position does he hold at the moment? A ko makaama jumaa le be nuŋ a bulu waatoo la? At the moment, he is the military advisor. A ko ɲiŋ temboo to ate le mu militaire, ate le mu advisor ti. To who? To the president. A ko president la yaamarilaa le mu wo ti ɲiŋ temboo to m be miŋ kono teŋ. You also met Major Jatta. A ko a ye Major Jatta fanaŋ tara jee le. Yes, sir. And who was this Major Jatta? A ko a ye jumaa loŋ ɲiŋ Major Jatta ti? Who is this Major Jatta? He was a former army chief of staff. A ko ate le mu militaire la keebaa ti nuŋ. What's his full first name? Muŋ ne mu a too foloo ti? I can't remember that. A ko a hakkiloo maŋ bula wo la. Would the name Baboucarr Jatta ring a bell? A ko a ye fo niŋ n ko Baboucarr Jatta, wo le mu baŋ? I'm sure, yeah. A ko haa, n laata le wo le mu. But he became army commander, or was army commander at the time. A ko a naata ke army commander ti le baŋ, fo wo waatoo le mu a mu army commander ti? He was army commander. A ko ate le mu nuŋ army commander ti. Good. So what did they say to you? A ko i ye muŋ ne fo i ye kabiriŋ i taata jee? They told me, "Sit down." I sat down. A ko i ko ŋa sii, n siita. And Lieutenant Basiru Barrow told me, "We are the one who called you." Lieutenant Basiru Barrow naata a fo a ye ntolu le ŋe i kumandi. I said, "Oh, yes, sir." He told me, "Well, we know you very well." A ko ŋe i loŋ baake le. You are hardworking. I mu dookuulaa le ti. Decent. Anduŋ i seneyaata. And discipline. Anduŋ fanaŋ i ye kuluwo soto. So we would like to take you to Yankuba Touray. N lafita i samba la Yankuba Touray le yaa. As his orderly. Puru i ye ke a la orderly ti, maakoyirilaa. So the advice we are going to give you is that when you, a ko m be yaamaroo miŋ dii la i la, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i taata, go there, you maintain the same discipline there. Niŋ i futata jee, wo kuluu kiliŋo miŋ ye a saabu ŋa i kii jee, i ye wo muta. And I said, "Yes, sir." A ko waatoo la a ko i ko yoo. So from there, ka bo wo to, I and Baboucarr Jatta and Captain Badjie, nte niŋ Baboucarr Jatta aniŋ Captain Badjie, boarded a vehicle. M bulata motoo kono. We went to the army headquarters. N taata army headquarters miŋ be Banjul. Where they issued me with three pairs of uniform. Daamiŋ ye a loŋ ko uniform pair saba dii n na. With the berets and boots. Aniŋ beret niŋ samatoolu. So Baboucarr Jatta stopped there. Baboucarr Jatta loota danta wo to. Then Captain Badjie took me to Yankuba Touray's office at the Ministry of Local Government and Lands. Captain Badjie naata n samba Yankuba Touray la office to, miŋ ye a loŋ ko wo le be Ministry of Local Government and Land. And that is how you started being Yankuba Touray's orderly. A ko a ye sooyaa dati wo le ɲaama ka ke Yankuba Touray la orderly ti, a ko haa. Handed me there. And then I met one, there were two orderlies there. A ko orderly fula le be nuŋ jee. So they took Noah Sanyang. I ye Noah Sanyang taa. He was a military police officer. Ate mu nuŋ military police officer ti. Then they returned him back to the military police. Then I I naata a murundi military police. replaced him there. Then ate seyita wo le noo to. Were you the only orderly for Mr. Touray? Fo ite dammaa le nuŋ Mr. Touray la orderly ti? No, sir. A ko hani. Who was the other orderly? A ko a ye wo orderly doolu duŋ, wolu mu jumaalu le ti? I met Jali Musa Sow. A ko a ye Jali Musa Sow tara jee le. He is the senior orderly there. A ko ate le mu itolu orderly la keebaa ti. He was the only one. A ko fo wo doroŋ noŋ baŋ? Yes. A ko haa. So, how many orderlies did Mr. Touray have? A ko Mr. Touray orderly jelu le soto? When you served him? Kabiriŋ ite be dookuwo la a koto. Only two at a time. A ko a ka fula le soto siiɲaa, waatoolu la. That makes yourself and Jali Musa Sow. Yes, we work. A ko wo le mu ite faŋo ti aniŋ Jali Musa Sow, a ko haa. In shift. So, what did your work as an orderly entail? A ko i la orderly dookuwo wo ka ke ɲaadii le? As an orderly, his security is our priority. A ko Yankuba Touray la tankoo wo le mu n na lookankuŋ foloo ti. Number one concern. We take care of his military kits. A ko aniŋ a la military jooraŋolu, ntolu le fanaŋ ka wolu topatoo. That is the uniform, wo le mu uniformoo ti, shoes and so. Bootsolu aniŋ kuu koteŋolu. And also in the office. A ko fanaŋ a la ofisoo kono. We are the one who is in charge of taking in and out the files that's A ko ntolu le marata ka fayiloolu fintindi ka i dundi. are supposed to go to him. When he sign it, Niŋ ate ye sign doroŋ, then we take it to the secretary. Ntolu le ka a cika ŋa a samba secretary yaa. Would you accompany him to functions or places he went to? A ko fo i ka a dandaŋ nuŋ dulaalu to le baŋ, aniŋ dulaa koteŋolu a ka taa daamiŋ? Sometimes. A ko waatoo doolu. What do you mean by sometimes? A ko a ye muŋ ne, i ka muŋ ne fo waatoo doolu la? Sometimes we go with him, sometimes A ko waatoo doolu n niŋ a ka taa le. He goes alone. Bari waatoo doolu a dammaa le ka taa. Is that normal protocol that he would go alone? A ko fo a ɲanta le puru ate dammaa ka taa baŋ? Well, it's not normal, but A ko a maŋ ɲaŋ de, bari we cannot take any decision above him. Ntelu te feŋ noo la noo wo to. Do you recall 10th of November 1994? A ko a ye fo i hakkiloo bulata November karoo tili 10 na le 1994? Yes, sir. A ko haa de. Can you tell us how you spent your day? A ko a ye a fo n ye wo luŋ na i ye muŋ ne ke? On that, the 10th of November 19 A ko November karoo tili 10 la 1994. 94. On the 10th of November 1994, early hours in the morning when we went to office. A ko wo somandaa kabiriŋ i taata ofisoo to. There was a rumors that A ko munumunoo be keriŋ. there is a military coup plan. Ko militeeroolu le pareeta coup d'État la. Within the office. Ofisoo ɲiŋ kono jee. I was the only military officer in that department. A ko wo department o to ate doroŋ noŋ militeeroo ti. So I heard the rumors. Ŋa wo munumunoo moyi. And we were just there discussing about it with the A ko m be jee m be a kuwo kacaa kaŋ. other civilians there. Aniŋ civilianoo doolu. Then we are there till in the afternoon. M be jee fo wulaa, fo tilibuloo. Around 4 to 3. Ka bo talaŋ 3 ka taa fo talaŋ 4. Yankuba Touray rang the bell, he called me, told me, Yankuba Touray beloo maa wo le ɲaama. Let's go to the State House. A ye n kumandi a ko n ɲe ŋa taa State House. So I went, I picked up his baggage, the Ŋa a la bagaasoolu cika wo le ɲaama. bags. A la baagoo. Then we went to the State House. N taata State House wo le ɲaama. And when we went to the State House, Kabiriŋ n taata nuŋ State House. I stayed with the security. Nte niŋ kantarilaalu le tuta niŋ wolu le, n tuta wolu le yaa. At where they used to stay. I stayed Daamiŋ ye a loŋ ko i ka tara wo le to. there, and then Yankuba climbed up Yankuba seleta wo le ɲaama. to the president Ka taa peresidaŋo yaa. office, the chairman's office. Miŋ mu chairmanoo ti. So then I was discussing with some of the soldiers I met there. They told me, well, N niŋ soojaroo doolu be kacaa kaŋ, ŋa minnu tara jee, i ye ɲiŋ fo n ɲe ko. There is a rumor that the coup plan is going on. A ko ŋunuŋunoo le be keriŋ de ko coup d'État laalu pareeta le. But Edward Singhateh and Sadibou Haidara and Sandra Sabally, they went to Union Barracks. A ko bari Edward Singhateh, Sadibou Haidara aniŋ Sana Sabally, wolu taata Yundum kampoo to le de. To talk to the men. Puru ɲiŋ kamma la ka taa ka diyaamu i ye. And during that period, you said Yankuba Touray went upstairs. A ko waatoo la i ye ɲiŋ fo n ɲe ko Yankuba Touray taata santo. Do you know who he went to? I ye a loŋ ne a taata jumaa le yaa santo? I went to meet the chairman. A taata le ka taa chairmanoo yaa. As far as you know, how long did he stay with the chairman? A ko a ye ko i la londoo to, a niŋ chairmanoo, a taata chairmanoo yaa fo waati jelu? They stayed there for a long time. A ko i meeta jee le de. But because it was dark. A ko kaatu waatoo faŋ diboo dunta. So when he came out the chairman's office, it was dark. A ko i ko kabiriŋ a be finti la chairman la ofisoo to nuŋ diboo dunta. Yes, sir. So it was already in the evening when he came out the chairman's office. A ko so ite lafita a fo la suutoo, diboo dunta le faŋ biriŋ a be bo la chairmanoo la ofisoo to. Yes, sir. So, and you went there after 4 o'clock or A ko fo ali taata jee le kabiriŋ talaŋ 4 tambita baŋ fo? Thereabout? So immediately after working hours. A ko kabiriŋ dookuwo jiita doroŋ n taata jee. So would that be 4 o'clock or 5 o'clock? A ko a ye fo wo si ke noo 4 ti walla 5? It's between after 4 to 5. A ko ka bo talaŋ 4 ka taa fo talaŋ 5. Good. And the time you left there, was it already dusk? It's already dark? Yes, sir. A ko kabiriŋ i be bo la waatoo jee fo a tara already diboo dunta? A ko haa. So that would be around 7:38. A ko walla wo be ke la talaŋ 7 ti ka taa talaŋ 8 maafaŋo la wulaaroo. 7 towards 8. A ko haa, ka bo 7 ka taa talaŋ 8 kaŋ. So where did you go after that? A ko biriŋ a bota wo la i taata muntoo le? We went home straight. A ko n taata suwo kono wo le ɲaama. Did anything else happen? A ko a ye fo kuu doo naata ke le baŋ? Later that day? Wo wulaa, wo koolaa la. That evening? Wo luŋo, wo suutoo. Yes, sir. When we reach home. A ko kabiriŋ n futata suwo kono. Yes, sir. Can you tell us what happened and develop it chronologically? I ye a fo n ɲe a keta ɲaamiŋ. When we reach home, we took our lunch. Kabiriŋ n futata suwo kono n na kontoŋo. Then from there, Yankuba Touray called me. Biriŋ n kontonta, Yankuba Touray naata n kumandi. Say, Mendy. A ko Mendy. Can you please tell the guard commander to give me some men? A ko i si a fo guard commander ye a ye kee doolu dii n na. The then guard commander was Corporal Mbow. A ko waatoo guard commander mu Corporal Mbow le ti. So I went there. N taata jee wo le ɲaama. I told him Ŋa a fo a ye. what Yankuba said. Ŋa a fo a ye Yankuba ye miŋ fo. Then he gave me one of the soldiers, that is Wasa Kamara. A naata Wasa Kamara dii n na. He was a private soldier by then. Wo waatoo la Wasa mu soojaroo ti miŋ maŋ makaama soto. But now, after he was a captain. And A ko bari wo koolaa la a naata le fo a keta captainoo ti. So, but he was sick. A ko bari a be duŋ saasaariŋ ne. So when I told Wasa Kamara to wake up and go, he told me, "But I'm sick." Biriŋ n ko Wasa Kamara ite wuli la baŋ i ye taa, a ko bari i ye a loŋ ne n be saasaariŋ ne. So shivering. Anduŋ a be jarijara kaŋ. Then I went back, told Yankuba Touray, "Well, the guard commander gave me a soldier whom you know that he is not feeling well." A ko a ye guard commander ye kee sooja doo dii n na le de, bari wo soojaroo maŋ tara kendeyaariŋ. Then that was the time he told me, Wo waatoo la a naata ɲiŋ fo n ye ko, "Go back and tell him to come and join me." A ko a ye muruŋ jee i ye a fo a ye nte ko a ye naa naŋ. Who told you that? Jumaa le ye wo fo i ye? The guard commander himself. A ko guard commander faŋo naata wo fo a ye. With some men to join. Let's not confuse who's who. A ko a ye n kana kuwo duŋ ɲoo to, jumaa le mu jumaa ti. Who told you to go and tell him to come? Jumaa le ko i ye taa i ye a fo Wasa Kamara ye naa naŋ? Yankuba Touray told me to go back and tell the guard commander himself to join us. A ko Yankuba Touray le ye a fo a ye puru a ye taa a fo guard commander ye naa ate faŋo ye laa i kaŋ. Ate guard commander. And that guard commander was Corporal Mbow, you say? A ko a ye ko guard commander mu Corporal Mbow le ti, a ko haa. And what happened after that? A ko muŋ ne keta wo koolaa? They joined us. I naata i kafuta m ma. Then we boarded a vehicle. M bulata motoo la wo le ɲaama. State House. State House. How many of you? A ko atolu moo jelu? The number I can remember, those, they are three plus A ko n hakiloo bulata moo saba. Four and Yankuba Touray, five. A ko i moo luulu. We know Yankuba Touray, we know yourself, we know Mbow. Who are the other two? A ko a ye jumaa le mu moo fulanjaŋ doolu ti, aniŋ minnu taata, bayiri ŋa itolu loŋ, ŋa Yankuba loŋ, ŋa Mbow loŋ. I cannot remember them. A ko a hakiloo te wolu maa noo la. The driver count among the five? A ko fo driver daa be wo moo luuloolu kono le miŋ fo? No, no. A ko wo te jee. So it was five of you plus the driver. A ko so atolu moo luulu loŋ aniŋ driver kiliŋ. To make six. Yes, sir. Wala wo ye a ke moo wooro ti, a ko haa. The driver at the A ko a ye jumaa le mu driver ti wo waatoo la? The driver was, I think, is Lamin Ndur. A ko Lamin Ndur le mu nuŋ driver ti wo waatoo la. So you don't recall who the other two soldiers were? Yeah. A ko a ye so i maŋ a loŋ nuŋ wo soojari fuloolu mu nuŋ miŋ ti. Sir. So tell us, what time did you leave Yankuba's house to go? A ko a ye waati jumaa la ali bota Yankuba la buŋ kono ka taa State House? I think it's around 9. A ko a ye a miira talaŋ 9 maafaŋo la loŋ. 9 upward. A ko talaŋ 9 ka taa wo i santo la. In the evening, of course. Yes, sir. A ko wulaaroo. So tell us what happened when you arrived at State House. A ko a fo n ye muŋ ne keta biriŋ ali futata State House. When we arrived at State House, we met some soldiers on parade. A ko biriŋ n futata State House, ŋa a tara soojaroo doolu be randiŋ jee. And Yankuba Touray went up. A ko Yankuba Touray selita koteŋ santo. To the chairman's. A ko a taata chairmanoo yaa. How many soldiers did you find there? A ko a ye soojari jelu loŋ miŋ tara jee? Who were on the parade? Minnu ye a loŋ ko i be randiŋ. Quite a number of them. A ko i siyaata le domondiŋ. Could you give us an estimate? A ko a ye a fo n ye misaali fee jelu lem? A sort of a platoon. A ko a platoonoo loŋ. Which would be about 14, 15? 28, 30. A ko wo be tara la moo 28, moo 30, soojaroo. That would be platoon. A ko a ye wo leŋ platoon ti. Yes, sir. 28, 30. Moo 28 ka taa fo moo 30. Yes. Okay. That includes yourself, right? A ko ite fanaŋ be wo moolu kono le ko de. Then, where the Almamo told us to go and join them. A ko almaamoo ko n ye ŋa n daa kafu wo moolu fee minnu be randiŋ wo ɲaama. So we joined them. Which Almamo are you referring to? Almaamoo jumaa loŋ ɲiŋ ti i ka miŋ fo teŋ? Oh, Mane. A ko Almaamoo Mane. What was his rank at the time? Muŋ ne mu nuŋ a la makaamoo ti wo waatoo? Well, I think he was a staff sergeant. A ko a mu nuŋ staff sergeant le ti. So he asked you to join the parade? A ko so a ko i ye daa bula wo le to, a ko haa. Yes. And what did Yankuba Touray do? A ko Yankuba Touray duŋ ye muŋ ne ke? Yankuba went up. A ko Yankuba seleta santo. To the chairman. To the A taata chairman yaa santo. Chairman's office. Good. So tell us what happened at that parade. A ko a fo n ye muŋ ne keta wo parade dulaa. At that parade, Almamo went and opened, there was a container there. A ko container le be nuŋ jee. Then he opened the container. A ye container daa yele. Then started issuing us with weapons. A ko a naata ka jooraŋolu dii la ka bo naŋ wo container kono. What type of weapons were these? A ko a ye jooraŋ siifaa ɲaadii loŋ ɲiŋ ti? Yes, we normally call it as RPG, no, rocket propelled grenade. A ko propelled grenades. Were these used arms or what? A ko ɲiŋ ka kesoo le ti fo muŋ? The new one, bright new one. A ko kutamaalu le faŋo mu ɲiŋ jooraŋolu ti. Brand new arms. A ko a ye jooraŋ kutoolu, a ko haa. 1994, yeah. A ko andi i ye wo jooraŋolu faŋo dadaa 94 le. In 1994. How did A ko 1994 i ye wo loŋ ɲaadii le? It's there. The label, you checked it? The label is there. You inspected it? A ko miŋ be safeeriŋ jooraŋolu bala 1994 lem. Yes, sir. A ko haa. So you were issued with brand new arms. A ko a ye so i ye jooraŋ kutoolu dii ali la. Yes. Rocket propelled grenades. Miŋ mu ɲiŋ kidoolu ti. 1994. 1994 i ye i dadaa wo saŋo la. Grenade belts. Some are issued with grenade belts. A ko doolu bi jee wolu niŋ i la beltoolu loŋ i ka bula minnu kono. Grenade belts. Were these the first, had you seen these arms before? A ko fo i nene ye ɲiŋ jooraŋolu je le nuŋ janniŋ wo luŋ? Well, I haven't seen such. The ones I've shown in Liberia is different from this one. A ko ŋa minnu je Liberia, wolu niŋ ɲiŋ doolu fatata le, n nene maŋ ɲiŋ ɲoŋolu je. This one is one of the smallest caliber. A ko ɲiŋ doolu mu domondiŋ maalu le ti. But I don't see this type of the formation. A ko bari a keɲaa ye a dadaa ɲaamiŋ, n nene maŋ wo siifaa je. You've never seen them before? A ko i ko i nene maŋ i je, a ko haa. Never. That would be the first time they were used. A ko a munta wo le mu siiɲaa foloo ti i ye wolu taamandi, a ko haa. Yes, sir. Taken out of a container from Ka i bondi container kono. State House. Yes. State House. Sir. Issued to you by Almamo Mane. Almamo Mane ye i cika ka i dii ali la. Yes, sir. Member of which unit at the time? A ko atolu mu unit jumaa ti wo waatoo la, Almamo? He was in the State Guard. State. A ko wolu be nuŋ State Guard le, wolu le ka chairman kanta State House. Guard. But these weapons were not available in the camp. A ko bari ɲiŋ jooraŋolu maŋ tara kampoo to nuŋ baŋ? Never. A ko hani, i nene maŋ tara kampoo to. So, all of you, were all of you given weapons? A ko fo i ye jooraŋo dii atolu bee la le baŋ? New weapons? Because when we were lining up, he was just throwing it to us. So a ko m bee be randiŋ na, a ka a cika le doroŋ, a ka a fayi n ɲe naŋ. I presume that all of us have. A ko walla m be ɲiŋ sefo ɲiŋ fo noo le m bee ŋa a soto le. What happened to the weapons that you came with? A ko muŋ ne keta jooraŋo ite niŋ miŋ naata ɲoo la? For me, I was issued with a pistol. A ko nte ye pistoloo dii n na le nuŋ, wo le ɲiŋ kidi sutuŋolu ti. So the pistol I was using. A ko m be nuŋ, n ka wo le taamandi nuŋ. So you kept the pistol? A ko so i ye pistoloo muta i faŋ bulu. Yeah, by my side, the pistol is in. A ko pistoloo be saketiŋ a kara dendaŋo la. And you also had an RPG? A ko i naata ɲiŋ kidi kutoolu fanaŋ soto kodi? Yes, sir. A ko haa. With grenades? Yeah. A ko aniŋ grenade la, a ko haa. How many grenades did you have? A ko i ye grenade jelu le soto? I cannot count. A ko m maŋ a konti de. Belt. I don't count for the belt. A ko m maŋ a konti. These were the two weapons you had? A ko so ɲiŋ ne jooraŋ fuloolu ti ite ye miŋ soto. Yes, sir. A ko haa. This AK-47, was it just RPG or was it a cross? A ko a ye fo RPG le walla fo kidi siifaa doo le? It's AK at the same time, at the bottom, that's where you can put your grenade there. A ko AK loŋ de, bari a duuma i ka i la grenade o ke noo wo to le. So this was a dual use, multi-purpose weapon. A ko a ye ɲiŋ jooraŋ kiliŋ ka kuu jamaa le ke, a ko haa. So it was a regular AK-47. A ko AK-47 o loŋ. Yes, sir. But it also had an RPG facility mounted on it. It's a new modification. Yes, sir. A ko a ye ko bari RPG fanaŋ soto a bala, a ko haa, wolu mu kuu jooraŋ kutoolu le ti. Yes. So this was the first time you saw this weapon? A ko ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti i ɲaa ɲiŋ kidoolu je. Yes, sir. A ko haa. What happened to those of you who also came with AK-47s? A ko muŋ ne keta atolu doolu la, atolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko doolu niŋ AK-47olu naata? They now would have two big rifles. A ko a munta saayiŋ i be kidi baa fula le soto la. What did they do with those rifles? A ko i ye muŋ ne ke wo kidoolu la? I cannot tell what did they use, where they kept it. A ko n te a fo la noo i ye wo landi daamiŋ. Not tell. Okay. So when you were issued with these weapons, what happened? A ko a ye kabiriŋ jooraŋolu dii ali la, muŋ ne naata ke? Next. During the process of issuing us with these weapons, A ko kabiriŋ i be ɲiŋ jooraŋolu dii la n na. I was trying to question. Nte ŋa katoo ke le puru ka ɲininkaaroo ke. But Almamo told us to shut up and keep quiet. Almaamoo naata a fo n ye ŋa n daa biti, ŋa n deyi. Yes. What were you questioning? A ko i ka muŋ ne ɲininkaa nuŋ? The reason for issuing us with these new weapons. A ko a ye daliiloolu minnu ye a saabu i ka ɲiŋ jooraŋ kutoolu dii n na. So after issuing the weapon, A ko kabiriŋ jooraŋolu dii n na. Then that's the time he started briefing us. A ko waatoo le a datita ka a fo n ye muŋ ne be keriŋ. What did he say? A ye muŋ ne fo ali ye? He told us that there is a military coup. A ko a ye ɲiŋ fo n ye ne ko moolu le be coup d'État tabi kaŋ. That is about to take place. Anduŋ a bi naa ke la le a te mee la. That night. Ɲiŋ suutoo la. And he said, according to their intelligence work, A ko itolu ko i la fahaamuroo to. These people supposed to meet at Yundum Barracks. Ɲiŋ moolu ɲanta beŋ na Yundum Barracks le. 2 o'clock. Talaŋ 2 waatoo la. So what we need is, we should go there before them and count. N suulata miŋ na wo le mu n ɲanta futa la jee le janniŋ itolu be futa la jee. I si a je ko n si i soto noo ɲaamiŋ. Yes, sir. Wo le keta. At around what time was this? A ko ɲiŋ mu montaroo waati jumaa le ti? I could say it's around 11, 11. A ko n si a fo noo talaŋ 11 maafaŋo la le. The council members, did you see them again? A ko fo i naata council diŋolu je le koteŋ baŋ? After that briefing? Kabiriŋ i ye wo kumakaŋolu fo ali ye, Almaamoo ye miŋ fo ali ye. After the briefing, we were there. A ko kabiriŋ wo kumoolu banta m be jee le. Then they came down. A ko waatoo le i jiita naŋ duuma. Then we boarded the vehicles. Then m bulata motoo kono wo le ɲaama. Did the council members say anything to you as far as you can recall? A ko council diŋolu fo i ye feŋ ne fo ite si hakiloo se bula noo miŋ na baŋ? No, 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 no. A ko hani. Did you personally see Yaya Jammeh? A ko fo ite faŋo ye Yaya Jammeh je le baŋ? That evening? Wo wulaaroo la. That night? A ko wo suutoo. No. A ko hani. You did not see him? No, sir. A ko hani m maŋ a je. We have received testimony. A ko ŋa seedeyaa soto jaŋ ne. Yes, sir. That Yaya Jammeh wanted to go. Ko Yaya Jammeh faŋo lafita taa la le nuŋ. And he told the council members in the presence of the men. A naata wo fo council diŋolu ye alitolu faŋo ɲaa la. That he wanted to go. Komi a lafita le ka taa. And Sana Sabally told him. Sana Sabally naata a fo a ye ko. That no, if you trust us, you stay behind. A ko a ye, Sana Sabally ko a ye, niŋ i ye a tara i laata ntolu la le, n lafita le ite ye tu kooma. We would go and we would succeed. M bi taa le, anduŋ n ɲanta miŋ ke la, m be wo ke la le. And Yaya Jammeh said, Yaya Jammeh naata a fo ko, Billahi wallahi tallahi. Billahi wallahi tallahi. If I go, niŋ n taata, some families would weep tonight. Family doolu bi jee ɲiŋ suutoo la, wolu be kumboo la le. Did you witness that? A ko a ye fo wo keta i ɲaa la le baŋ? I am not aware of that. A ko hani m maŋ wo kalamuta. So you all, about 30 men, A ko alitolu moo 30. plus the council members, Aniŋ council diŋolu. you boarded the vehicles Ali bulata motoolu kono. and departed, correct? Anduŋ ali taata fo wo le keta baŋ? Yes, sir. A ko haa. Can you tell us whether there were other senior members of the army who were not also members of the council? A ko fo i si a fo n ɲe fo militaire keebaa doolu be ɲiŋ dulaa to le minnu ye a loŋ ko i maŋ ke council diŋolu ti. Well, when we reached at Banjulinding, Kabiriŋ n futata Banjulinding, we stopped there. N loota jee. So we met some people there. N ŋa moo doolu tara jee. Soldiers there. So I think Captain Singhateh, A ko Captain Singhateh. Junior, I think he joined us. Ate kafuta n ma jee le to. Do you know his name? A ko i ye a too loŋ ne baŋ? Peter. A ko Peter Singhateh. You saw him there? I saw him there. A ko haa, n ŋa a je jee le. That's where I saw him, but I A ko wo lemu dulaa ti n ŋa a je daamiŋ. don't know actual place where he joined us. A ko bari m maŋ a loŋ a kafuta n ma muntoo le. Yeah. At Banjulinding, did you have any discussion? A ko Banjulinding fo ali ye kacaa soto jee le baŋ? The place, I mean, Banjul is between Tabokoto and that's back way leading to the training school. A ko ka bo Tabokoto ka taa niŋ back way la ka taa training school. There is a nursery school on the left side, and then that. A ko nursery school o be maraa la jee. That's where we stopped there. A ko n loota jee le. They were discussing, yeah. Anduŋ n kacaata jee le fanaŋ kuwolu. And tell us what was discussed. A ko i ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne kacaa wo to. What was said? Ali ye muŋ ne fo jee. No, I didn't go towards them because they are only the officers whom, you know, they were standing there discussing. A ko nte maŋ futa wo to, soojari keebaalu dammaa le be wo to minnu be kacaa kaŋ. Who were these officers? A ko jumaa le ɲiŋ moolu ti, i ka miŋ fo? Council members. Could you name them? A ko council members, a ko a ye toolu fo n ɲe. Edward Singhateh. Edward Singhateh. Yankuba Touray. Yankuba Touray. Sadibou Haidara. Sadibou Haidara. And Peter. Aniŋ Peter. Did they brief you about what to do or what was to happen? Fo i ye a fo atolu ye le miŋ be ke la walla miŋ bi naa ke la? Never. Only the briefing that we have was with Almamo Manneh. A ko wo nene maŋ ke, Almamo Manneh doroŋ ne diyaamuta i ye duŋ. So what happened after that? A ko muŋ ne keta wo koolaa? We departed. N taata. Towards Yundum Barracks through police training school. N taata wo le ɲaama Yundum Barracks ka taa niŋ police training school la. So on the way, we met one soldier, he was running. Wo taato n niŋ sooja doo benta miŋ be boroo la. He was? He was running, coming A be bori kaŋ ne. towards us. A be bori kaŋ ka naa ntolu maafaŋo la. So he was stopped. I ye a londi wo le ɲaama. They were questioning him. I be a ɲininkaa kaŋ. What is going on in the barracks there? I ko a ye muŋ ne be keriŋ kampoo kono. Sabally was questioning him. Sabally le be a ɲininkaa kaŋ. Yes. So, but I didn't hear what they were discussing with the team. A ko m maŋ a moyi itelu be miŋ kacaa kaŋ nuŋ. Because the moment we stood, we have to take covers. A ko tuma la miŋ na n loota, n ɲanta le ka dulaalu suki. To protect that environment. Ka a je ko wo dulaa tankata le. So after that, then we went. Biriŋ a bota wo la, n naata taa wo le ɲaama. What happened to this soldier? A ko muŋ ne keta ɲiŋ soojaroo la de? At that place, I don't know what happened to him. A ko wo dulaa to m maŋ a loŋ muŋ ne keta a la. So you proceeded to A ko ali taata wo le ɲaama. Where? Yundum Barracks. A ko n taata Yundum Barracks. Tell us what happened and give us the details. This is important. A ko a fo n ɲe muŋ ne keta duŋ, kari kuma koyoo fo n ɲe because ɲiŋ kummaayaata le. Yes, sir. A ko n sonta. As we approach Yundum Barracks through the back gate, we are A ko m be sutiyaa kaŋ Yundum Barrackoo la ka naa a la wo kooma bundaa la. The civilian military's wives stay. A ko daamiŋ ye a loŋ ko militaireolu la musoolu be sabatiriŋ daamiŋ. At the back way. Wo kooma siloo kaŋ. We entered through that. N dunta niŋ jee le la. We went straight N taata to the camp. N dunta kampoo kono. We occupy all the guard posts. Ŋa kantaroo ke ke daa wo daa, ŋa jee bee taa. Soldiers vacated their place. They Soojaroolu ye i la dinkiraalu bula. ran away, leave their I borita i la dulaalu bula. weapons, their dinner. I think they were taking dinner, in fact. A ko doolu be nuŋ siimaŋolu la, bari biriŋ i ye maakaŋo moyi niŋ boroo, i ye i la domoroolu faŋolu tu jee. Food, because I saw many foods there. A ko kaatu ɲaa ye domori jamaa le je miŋ filita jee de. There are these plates and so on. Aniŋ palaatoolu. So we don't meet any resistance there. A ko moo maŋ loŋ fee wo dulaa to. Was there any shooting at all? A ko fo ɲoo buŋo keta, bundiroo keta wo dulaa to le baŋ? At that period, there was no shooting. A ko waatoo la bundiri maŋ ke. Subsequently? A ko wo koolaa duŋ. And after, there was shooting around the gate. A ko bundiroo keta bundaa maafaŋo le la. So I couldn't tell because it was dark. So. A ko bari n te jee fo noo la kaatu diboo le dunta. But inside the barracks, there was no shooting. A ko bari barakoo kono nuŋ, bundiroo maŋ ke wo to. Baadiŋolu, ɲiŋ m bi naa miŋ fo la, a garaawuta baake. A garaawuta baake. Wo le mu Essa Mendy ti, bari raji dookuwo mu waatoo le ti. M be waatoo dandi la jaŋ ne. N se telefonoo fanaŋ yele. Hani a ye a tara m be moo saba, moo naani taa la, itolu la miiroo to ɲiŋ seeda doo, bayiri ate le mu Yankuba Touray la orderly ti. Niŋ Yankuba Touray bi taa niŋ i ka taa le, anduŋ wo luŋo la a ye miŋ bankee, alitolu bee ye a moyi le. A ko i ye kidi kutoolu dii i la, miŋ ye a loŋ ko wo kidoolu itolu faŋo nene maŋ i je. Bari i be container le kono, container ɲiŋ be Banjul, container ɲiŋ be State House. Anduŋ niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ntolu meeta ɲiŋ ne fo la ali ye le ko, ka kidoolu samba naŋ ne, a ka i samba State House, a ka i taamandi, taamandiri ɲaalu miŋ diyaata a ye, a si a tara mansakundaa faŋo maŋ a kalamuta, walla militeeroolu la keebaalu maŋ a kalamuta. Bari ŋa telefonoo yele, 6999130, 6999130. M bee le ŋa n lamoyi ɲoo la, miŋ mu ali la miiroo ti, m batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Janfa i la rajoo la domandiŋ walla i ye a talaa, niŋ wo nte m buka. Ok, ok. Ŋa a talaa. Too diimaa duŋ? Essa Mendy, haa. Essa Mendy, a maŋ paree ka tooɲaa fo. A maŋ paree ka tooɲaa fo de. Haa, a miniŋo siyaa baata le, aniŋ fenke, Koli. Koli, haa, Lamin Koli. Wo maŋ paree ka tooɲaa fo. Ite ye a miira niŋ miŋ taata TRRC balanta tooɲaa fo la, muŋ ne ɲanta ke la i la? Wolu ɲanta arrest la le, i ye i nenendi, i ye wandi baadiŋo nenendi ɲaŋ na. I ye i fanaŋ nenendi kasoo to Jennaba. Be Mile 2. Haa. Bisimilla, i ko i too diimaa duŋ? Nte too mu Jarga le. Ɲaadi? Jarga, Jarga. Jarga, a baraka baake Jarga, moo kende, a baraka. M batu ŋa ɲiŋ doŋ fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Alo. Naam, too diimaa duŋ? Too mu Alaaji le. Alaaji ɲaadi? Be kumandiroo la Bakaw. Bakaw, Alaaji, bisimilla programoo to. Haa, Pa Modou, ali la moo ye tabaa boŋ. A faa ye tabaa boŋ de. A faa ye tabaa boŋ de, a maŋ tooɲaa fo de. A ye tooɲaa fo dameŋ to, nte la jeeroo to, wo leŋ Koli, Koli loo tafal tafal, miniŋ miniŋ tafal tafal. Haa. I ye a loŋ Koli faŋo le wo that man fo Pa Sanyang, ate la a faa juubee la. Koli balanta tooɲaa fo la, ŋa a miira Koli de ɲanta a la kuwo juubee la de. Ahaa, Mandinkoolu ko niŋ i maŋ yiroo konkoŋ, i buka tonsoo laatulaa loŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Aduŋ ŋa tonsoo laatulaa loŋ ne. Wo le mu tooɲaa ti. Wo ye tooɲaa fo, aduŋ m be duwaa la siimaa baa niŋ jaata kendeyaa la. Amiin, Allahu ya Rabbi, amiin. Ka la moo doolu maa siiboo la. Amiin, Allahu ya Rabbi, amiin, amiin. Wo le mu tooɲaa ti, amiin, Allahu ya Rabbi. A baraka baake moo kende, a baraka, a baraka, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ doŋ fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yoo, too diimaa duŋ aniŋ kumandoo la muntoo? N too mu Abubakar Taabal le. Abubakar Taabal, i be kumandoo la muntoo le? Bafuloo to. Bafuloo to, bisimilla programoo to, Abubakar. Pa Modou, nte ɲiŋ kuwo nte ye meŋ ke jee. Pa Modou, itolu ye meŋ ke buka wo loŋ de, bari doolu ye meŋ ke ka wo loŋ. Itolu ye meŋ ke, nene maŋ, i hakiloo buka bula wo la. Wo le TRRC ke buwaa la ɲootoo fo ti. Yoo, itolu ka moolu toolu fo. Bari i fo keebaalu niŋ i ye ɲiŋ ne ka m maŋ a kalamuta, nte maŋ a kalamuta, nte maŋ. Ɲiŋ keebaa baalu ka tu ɲina la, saayiŋ saayiŋ, ntolu maŋ ɲina miŋ na, hani dindiŋolu faŋo maŋ ɲina. Nte ŋa miŋ je ɲiŋ kuwo kono. Haa. Mansakundaa ɲanta action taa la jee le. I ye tooɲaa fo. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i involve ɲiŋ kuwo kono, i maŋ paree tooɲaa fo la. Wo feŋo be taa la, i ɲanta rescue la dulaa kiliŋ ne fo niŋ TRRC be paree la. Wo le mu tooɲaa ti, hani i be yaŋ paree yele, haa. Nte ŋa a je wo le ɲaama. A baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka, Konde, a baraka. Second, m be three more calls. Assalamu alaikum. Yes. Allo. Too diimaa daa, aniŋ i be kumandoo la muntoo? M be Kutubo Seydi Kane, Faraba Sutu. Faraba Sutu, bisimilahi Seydi Kane. Naamu. I ye a loŋ, moolu be Adama Barrow le faŋ muta la kuu la. Moolu be ate le muta la de, i ye wo le fo. Ayi ko, because Commission of Inquiry naata Gambia, a maŋ feŋ fo jee. Haa. Ɲiŋ TRRC fanaŋ, ɲiŋ moolu be jee, i ɲaŋ na ɲiŋ bondi la dookuwo la le. Niŋ i ye i bondi dookuwo la, niŋ a maŋ wo ke. Haa. Bankoo moolu ɲaŋ na demonstrate la, Adama Barrow a ye i bondi dookuwo la, walla ate faŋo ye daa presidentyaa la. A ko. A baraka baake. Because ite moolu la moolu faa la, ite moolu la bankoo konoo tiɲaa la, i ye i samba commission o to, because hani saayiŋ ite be dookuwo la. Hani saayiŋ ite be dookuwo la, wo fanaŋ be jee le, haa. Wo ye a loŋ wo maŋ ke, wo maŋ correct. Wo maŋ correct, wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake, a baraka. Alamaa Ala ye i mee jee, alamaa Ala ye i sutura. Amiin, Allahu ya Rabbi. Alamaa Ala ye i samba la ɲaato. Amiin, Allahu ya Rabbi, amiin. Bari i ɲaŋ na television station o samba la, bankoo bee be meŋ jiibee la. Inshallahu Rabbi, Ala wa. Alamaa Ala ye natoo sinno. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi, amiin. Baraka, baraka. Baraka baake, baraka. Ɲiŋ donta, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Too diimaa daa, aniŋ a be kumandoo la muntoo le? Nte mu Fatumata Seydi Kane le. Fatumata Seydi Kane Lamin. I la rajoo talaa domandiŋ, Fatumata. Hey. Ok. Fatumata. Nte mu lafita diyaamu la, a maŋ paree ka tooɲaa fo. Ensa Mendi. Ensa Mendi, a maŋ paree ka tooɲaa fo. A ɲanta tabaa bondi la, a ye tooɲaa fo. Tabaa le be a daa kono. Tabaa be a daa kono, a ɲanta a bondi la, a ye tooɲaa fo. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. A ɲanta tooɲaa fo la baake. Bisimilahi, Fatumata. Ok, ok, a baraka, a baraka, a baraka. Second to last caller, then I'm done. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yoo, too diimaa daa, aniŋ a be kumandoo la muntoo le? Naam. Ɲiŋ baara baata, nte too Bintu Faye. Bintu Faye, i be kumandoo la muntoo le? M be kumandiroo la Busumbala. Busumbala, Bintu Faye, bisimilahi programme kono, Bintu. Nte every day n ka i lamoyi le. Ndeysaan, wo le mu tooɲaa ti. Bari suutoo jamaa jamaa m buka duŋ noo. Suutoo ka koleyaa de, miŋ be keeriŋ. Yoo, wo le naa saayiŋ n ko m batu ŋa try. Ndeysaan, wo le mu tooɲaa ti. Nte de fo m be duwaa miŋ ke de paa. Alamaa duwaa tara la m bee teema kiilaa horomoo to. M be duwaa la siimmaa niŋ jaata kendeyaa la. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin. A be sila niŋ bankoo, ya Rabbi, Alamaa bankoo ke. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin. I be moolu londi kaŋ ne de. Inshallah. I be moolu londi kaŋ, i be londi kaŋ. Nte ka kuma doolu moyi i la ɲiŋ ɲooto, nte nene maŋ a miira fawolu doolu be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo le be keeriŋ de. Every day niŋ ŋa a lamoyi, niŋ kuyaa, niŋ bee ke niŋ wo le ka laa faŋ. Sabari, anduŋ m buka wuli wo kamma de. Non, donc duŋ na kuwo le ka nte stress. Niyo ka kuyaa le. Wallahi, wallahi. Niyo ka kuyaa. A jaakaloo warata. Kunuŋ faŋ ŋa kuma kutoo miŋ moyi, faŋ ye n jaakali baake kuwolu kono le, kunuŋ fanaŋ suutoo kono. N jaakalita baake, n ko ntelu wolu maŋ a loŋ n ka bo miŋ ka taa miŋ. Haa? Mutuwo. Ntelu ka bo miŋ ka taa daameŋ, nte wo maŋ a loŋ. Faŋ nte a ye a tinna saayiŋ faŋ ko n te karte fayi la. Haa, faŋ wo le be nte bulu, nte ka wo le fo jaŋ, ko n te karte fayi la, karte fayi nafaa te ntelu yaa la. Bari niŋ m maŋ karte fanaŋ fayi, niŋ m maŋ karte fayi nuŋ nte Yaya bondi la jee de, ɲiŋ moo fayi stop de. So, ali. Kono faŋ Yaya le faŋ ye nte bula karte fayoo la, sanji 3 n ka karte fayi, a buka wuli. Wo le mu tooɲaa ti. Haa. Haa. Niŋ i ye a je, niŋ i ye a je, n ko n te karte fayi la, karte fayi maŋ ntelu puwaaroolu bondi kuu le to ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a bi naa m bondi la le, waatoo siita le, a maŋ jamfa de. Yoo, wo be m bondi la, ali la ali la karteelu ɲini, ali ye i landi. Karte daa be nte bulu le de, bari nte ka jaakali Gambia kuwo ke ɲaa le, bari nte ka bo miŋ ka taa miŋ, i buka a loŋ. Ɲiŋ miŋ bee be keeriŋ, ali la karte doroŋ ne be a bondi la. Motor fuel le ko, container ŋa ke, munu be nte bita Kaliŋ jana. Stadium to, wolu me ntelu bali faa la wo dulaa to. Ndeysaan, ndeysaan. Na waatoo si. Bari bataa niŋ tooroo miŋ keta ntelu la wo to, wo moolu mennu boyita wo dulaa, ntelu be dulaa ŋa kono, lookuŋ be yaakaari na buŋ kono jaŋ, m buka haajoo haajoo ke noo. Tente fo Yaya Jammeh bondoo to, a kontaanoo. Wo le juura kaŋ. Wo le mu tooɲaa. Saayiŋ Falinjiri ye naa bula Falinjiri kono, i ko ka miŋ fo, moo maŋ a loŋ muŋ ne ye Falinjiri naati naŋ. Ali la karte le ye a bondi, ali ye moo-wo-moo ke jee niŋ a maŋ taa ali sawo la, ali la karte le fanaŋ be a bondi la. Woto n baadiŋolu, wo le mu n na wo kumandinlaa ti, ŋa tentu lameŋ, ŋa seedi kaŋ noo. Last caller, n batu ŋa wo taa, m maŋ a loŋ jumaa le mu wo ti. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. N baadiŋ, too diimaa duŋ? Nte le mu Bakary Bajo Kerewan. Bakary Bajo, Badibu Kerewan. Kerewan be ɲaadii duŋ? Alhamdulillahi, Pa Modou. Yoo, n ka bisimila. Walla waati wo waati. Ala ye n deemaa bii le ŋa ɲiŋ soto. Ala kiitita bii le la, alhamdulillah. N si duwaa radio foloo janniŋ n be n dambo fo la. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Alamaa, Ala ye dookuwo ɲiŋ, Ala ye a so yiriwaa la jee. Amiin, Allahu ya Rabbi. Ite fanaŋ kuwo meŋ ka Gambiyanoolu kalamutandi. Alamaa, Ala ye i so suturoo niŋ tankoo la. Amiin, Allahu ya Rabbi. Niŋ i la dimbayaa niŋ radio bee. Amiin, amiin, amiin. Aniŋ radio lamoyilaa bee. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin. Alamaa, Ala Taalaa Mansa ye ali bee so suturoo niŋ tankoo la. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Radio fanaŋ, Alamaa, Ala ye a samba ɲaato. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin. Pa Modou, i la programme o ntolu ka a lamoyi jaŋ Kerewan baake, bari sotoo ka koleyaa n bulu. A sotoo duŋo ka koleyaa de. Pa Modou. Naamu. Pa Modou, musulliŋo ye meŋ fo, a la kumoo mu tooɲaa le ti, ntolu ka kartoo fayi, bari n na kartoo fayi, a maŋ nafaa soto. A maŋ nafaa soto, bari a bi naa nafaa soto la de. Wolu ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ 2016 ɲiŋ. Pa Modou, a dookuwo koleyaata. Jahannama sooneyaata a dookuwo ti. Wallahi, hani jahannama wo le sooneyaata a dookuwo ti. Moolu ye dookuwo ke, i ye kuruŋolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Hade. Wallahi, niŋ i faata i bi taa arijana. Wo le mu tooɲaa ti. Parce que ntolu koo niŋ faaɲolu niŋ mamaɲolu mennu dasata, aniŋ diŋolu mennu ɲanta i wuluu la, i ye dookuwo ke wo le ye. Moo wo moo ye dookuwo ke, Ala ka i joo. Wo le mu tooɲaa ti. Mansa kundaa maŋ samba noo. Kuu kiliŋ be wo fo la. Hade. Ntolu maŋ tooɲaa moo loŋ de. Wallahi, tooɲaa moo te n ɲaato, woto ali ŋa dookuwo ɲiŋ meŋ ŋa ke kunuŋ. Haa. Ŋa mura dookuwo kaŋ baŋ, ŋa a ke baŋ? Ŋa dookuwo miŋ ke kunuŋ. Ŋa dookuwo miŋ ke kunuŋ. Ŋa mura dookuwo kaŋ, ŋa a ke baŋ, Gambia ye a faŋ soto? Ŋa mura kaŋ. Ɲiŋ ne mu kumoo ti. Kaatu ko ŋa dookuwo ke. Haa. Ɲiŋ moo mennu loota ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo ntelu ŋa Lawyer Darboe niŋ wo moolu bondi prison kono. I maŋ i fo kuŋo loŋ. Wallahi, i maŋ i fo kuŋo loŋ. Gambia diŋ kendoolu, wo lelu ye Lawyer Darboe niŋ a kafuɲoolu bee bondi prison, wo lelu ye Barrow faŋo ye tanka. Niŋ i ye a je bii a be bankoo kaŋ a maŋ faa. A maŋ boyi. Ala niŋ Gambia diŋ kendoolu. N maŋ a fo Gambia diŋ fuuri diŋolu de. Gambia diŋ kende diŋolu, n ka wo lelu fo le, wo lelu ye dookuwo ke, Lawyer Darboe fundita prison. Barrow ye tanka a maŋ faa walla bori bankoo kaŋ. Woto niŋ Barrow moo wolu niŋ baara. Hade. Ŋa jojini ŋa muru noo kaŋ, ŋa keloo meŋ ke kunuŋ, ŋa muru keloo kono koteke. Wallahi, nte si ɲiŋ ne soto a kumaata nte bii baake. N kontaanta bii baake, Alamaa Ala ye i niŋ i la dimbayaa bee tanka. Amiin, Allahu ya Rabbi, n fanaŋ kontaanta. Ɲiŋ bankoo, alifaa bee be seewooriŋ i la kuwo to le. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Daa te kuu noo la i ma, jawoo te kuu noo la i ma, ɲaa te kuu noo la i ma. Alhamdulillahi, amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin. Nte le mu Bakary Bajo, Badibu Kerewan. Bakary Bajo, moo kende. Moo kende. N kontaanta. Bari ŋa bula jaŋ foloo, luŋ doo fanaŋ be tere, bari n lafita fanaŋ soto la in online duuma la, n ye muŋ ke radio diyaamoo fanaŋ. Duuma la, bituŋ wo niŋ programme bota la. Programme bota la. N na number mu 983. 9? 983. 609. 60. 9. 938. 938. 938. 8609. I ye a loŋ, bari niŋ programme banta, ɲiŋ mobile o call ɲaato, i ye a moyi. N flash na nuŋ to, n be call. Bisimilla. Baraka baa. 91. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti, moo kendaa, baraka baake, n kontaanita Bajo. Baraka, baraka baake. Biriŋ baadiŋolu, wo le mu n na faŋo la badibuŋ-koolu ti. A ko a ye kontaani siifaa ke, biriŋ a wuluuta a maŋ wo siifaa ke. So, n be a tentu la, n be a jayi la, Bajo ŋa i tentu, ŋa i jayi. N na nomba mu miŋ ti, nte faŋo ɲinata n na nomba la le. 9813609. Bituŋ yoo, Bakar, niŋ i be i lamoyi kaŋ, 9813609. Wo le mu n na nomba ti. Moo wo moo lafita n kumandi la, i be wo le call la. Yoo, bituŋ baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali la lamoyi kuu ɲiimaalu la. N be Ala subhanahu wa taala tentu la tuma la miŋ na bii fanaŋ TRRC, a fele n naata fo a kumfaa dulaa to. N ko ali ye ko sanji 22 tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa baa le keta jaŋ aniŋ ɲiimatanaŋyaa. Minnu ye a loŋ ko i ye tilimbaliyaa ke Gambiya diŋolu la, i ye a ke minnu la Gambiya diŋolu la, ɲiŋ ne ye a saabu tooɲaa komisoŋo loota. Ɲiŋ tooɲaa komisoŋo duŋ i ka a bankee niŋ wandikaŋolu la jee, ɲiŋ ne ye a saabu ntolu maŋ wo wandikaŋo moyi, wo le ye a tinna ka a bo moolu ye ɲoo to ntolu faŋo la kaŋo la. Bii n niŋ miŋ taata wo le mu Ensa Mendi ti, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Yankuba Toure la odili ti, niŋ Ala sonta weekendolu n buka TRRC ke, bari n be feeroo bee ke la le, ŋa ɲinnu ŋaniŋ kono taama ŋa i bee samba le. Bari a ka naa kumoolu miŋ fo, i be kummaayaa la baake, aniŋ fanaŋ moolu se kuu jamaa soto noo wo to. Walla wo kamma la Dr. Lamin Bojang, wo le muta kuu masiŋo to. Bari janniŋ wo faŋo bee be ke la, Bulli Shop number 1 aniŋ number 2, wolu le buloo be ɲiŋ programme kono, aniŋ APS, aniŋ Mandinariŋ River Lodge. Lamin Bojang, wo le muta kuu miŋ be keeriŋ masiŋo to, TV. Sey Umar Fofana, wo le muta kuu Suu Radio la masiŋo to. Nte kundiŋo Pa Modou Bojang, nte le be microphone o bala jaŋ. Walla n be duwaa la ali bee ye fo niŋ Ala ye n bee niyo sii waati koteŋ na. Ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa to. Bulli Shop number 1, opposite Brikama Police Station. Sa faala mobile moƴƴuɗo, coggu welngu, mobile mo annduɗaa waɗay mo use haa ronka, hara mo bonaani, ko Bulli Shop yahata. Itel, Tecno, Samsung, e latest Nokias, kala façon mobile mo faalaɗaa, iwgol 500 yehi dow heɓa mobile keso pul. Ko honɗum habbotoɗen? Yehen Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Haa jooni o haaɗaani ɗon. Si on faalaama flat screen, façon mo faalaɗaa o e inch mo faalaɗaa o, sa hewtii Bulli Shop, a heɓay mo ton e coggu welngu. Men yeeyude receiverji kadi. Ara sooda bagasuuji receiver. Men yaha men waɗana ma fixe hara a yoɓataa hay. Original charger, original battery, screen protectors, ɗum fow no Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Si on faalaama heɓude ko laaɓi, koolon ɓe e 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Ton heɓoton mobile moƴƴo e coggu welngu. Baadiŋolu, mobile o, a daadiimaa, a garantiriŋo anduŋ warranty be a la. Niŋ i ye a saŋ niŋ a tiiɲaata, ka a joosoyi walla i ye a dade. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaalu ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobileolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobile koteŋolu. Mobile o siifaa wo siifaa, daadiimaa, ka bo 500 la doroŋ, i se i fansuŋ mobile o soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Bulli Shop number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station o la. N se kacaaɲooyaa noo niŋ telefonoo la le, 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Mandinariŋ River Lodge, home of the Black Pearl Restaurant. We are just located at Mandinariŋ Riverside. At Mandinariŋ River Lodge, we offer quality and affordable houses for your holidays. Yes, our houses are very unique because they are adaptable to all weather. Locally made, our houses are eco-friendly. We also offer river excursions, land safari, while basking in the glow of sunset. We do also have clear beach and quiet quite exotic. Mandinariung River Lodge is the unique place to be for all your parties like wedding, anniversaries, pass out parties and many other functions. Be there or nowhere. As you see from the design of the Blackpool restaurant, we cherish everything the sea has to offer. Only the freshest produce from in and around Gambia are used for your enjoyment. At Blackpool Restaurant, we do offer quality dishes from benachin, domoda, yassa, sulu mbalax to Western dishes like African prawn cocktail, tomato and basil brochettes, fresh and mixed salad, River Lodge fish prawn curry, tempura shrimps, pan-fried catch of the day, Mandinariung tiger prawns, banana leaf oven baked fish, choice of omelette and chips, Black Pearl burger and chips, Gambia chicken sandwich, homemade meatball and pasta. So be there or nowhere. The number to call, 00220 7426521 or 7053950. Please do email them for booking, mandinariung@hotmail.co.uk. Mandinariung River Lodge is the home of Black Pearl Restaurant. You can also search Mandinariung River Lodge on our website at www.mrlgambia.com. Mandinariung River Lodge and the Black Pearl Restaurants are in the very heart of the Tambi wetlands. Located on the riverbank, it's a fantastic area for bird watching and riverboat cruising. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our ABS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With ABS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with ABS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our ABS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 3995264 or on WhatsApp on 3995264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a